Pinipor Phai Krisia Pormalom Lakha Inkore Hini Sarupathar MEC constituency ke parlo Balipathar BJP Mondal Committee asai hemalong Kivangji Paipa ni Phai Krep Huani an ku PPC ke claim ke damnang jima bangsu puthak chingki chethan Japan Mai Padupon Mailong Prabhari Aman Pen Carbino Thomas Council EM Ritesh Inghi Chetong Dunsi Sarupathar BJP Mondal Hin Pen Archupon Mailong Sarupathar BJP Mondal Committee Maipu Lokhiram Longpi Kachepain Pupon Amailong Chunbang Hunaram Singh Narpensi Aluhi do Anaphan Pachini Pon Mailong Aluhi Sarpo Mate Prabhari Aman Pen Carbino Thomas Council EM Ritesh Inghi Kachetong Dunalong MEC Kadom Terangpi Legal Metrology Weight and Measure Board Chairman Silarson Longpi Pendanglok Ki Ongdung BJP Claim Rapertum Chetong Dun Bangso Hut EM Inghia Sangho Pen Kaninje Ponke BJP along Kachipajir Podun Cheng Nili Thangnat ke Thegavi Bonta BJP Racharya Songalong Chilang Dun Pen Dudun Thak Dunute ke Thek Thia Tuma Phanta Pathek Pondati Tipusi Mailong Ningje Pon Pini Bangso Mai Jasimek Kipa Do Pona Bangke Non Pai Pai Chikloni Pai Krep Mate 15 August Nangle Popotsi Bike Rally Pendanglok Har Ghar Tiranga Jaimek Mate Arong Tin a polling station Tin Damsi Rat Kiduka Kisung Doan Melang Tovar Hem so pen chenglok lapen kapre ka warsai doan abang putin ta kilong dun eje phansi RD duklong chingbai ponnu pusi kachetong dun aluhi sarpo EM Ritesh Inghi pen ningje ponthu executive meeting mondol men ke padopon lapen nili phanta dak Sarupathar MEC angkang along dak iskar benglong pen nili phan Prabhari nang ke lase nili dak pini ke bang cheng pen dak MEC Baido la pendak tadu we BJP long claim long ke thege ding atum niliphan alang litum nang deng pon la se apang sidak arat aphan ni hin pen alang litum han chorwe se nilitum dak party a program non 15 Augustan pini pen cheng pon bom lo la se lahai kepachunji apon nilitum ason alam chingwai lo bait rili pen dang lo na pen adon tin har ghar tiranga la so program bang itum deng pondo la so a program koson se kepachunji pan ni litum isi alam ni tum chingwai pondo la se non 15 August la so phang anda ni litum district la pen state pen nang pothai ana circular ta ni tum dak Sarupathar ta mission pen pachun pon pusi ni tum kadu be chingwai pondo Sangti Hidipen Projenterang Carbing Long Life